Стыр ӕмӕ кадджын бӕрӕгбон уыд Зилгӕйы хъӕуы ӕрвылаз вӕййы августы ӕртыккаг хуыцаубоны. Бӕрӕгбонӕн ис ахадгӕ мидис. Ирыстоны стырдӕр хъӕутӕй иуы цӕрджытӕ йӕм сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц. Ӕртыгай чъиритӕ ӕмӕ мысайнагимӕ сӕмбӕлынц сӕ хъӕуы цы кувӕндон ис, уырдӕм. Хъӕубӕсты цинӕн ӕвдисӕн уыдысты ме мкусджытӕ дӕр. Мӕныл фидӕн ацы абон ноджы хуыздӕрӕй куыд ӕрцӕуа, уыцы арфӕтӕ нын куыд бакӕна, уыцы амонд уӕд. Хистӕртӕ кувынц Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм, курынц сӕ уарзон хъӕубӕстӕн фарн ӕмӕ амонд. Ӕрвылаз Майрӕмы мӕйы ӕртыккаг хуыцаубоны Зилгӕйы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц сӕ хъӕуы куывдмӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл сӕ кӕрӕдзийӕн фӕкӕнынц зӕрдиаг арфӕтӕ, сӕ кувинӕгтимӕ, ӕртыгай чъиритӕ, ӕртӕ-ӕртӕ дзыхӕттӕ ӕмӕ бӕгӕныимӕ цӕуынц кувӕндоны бынмӕ. Ардӕм карз нозт хӕссӕн нӕй. Рӕсугъддӕр ма амондджындӕр чи скуывта ӕмӕ Уастырджи кӕмӕн баххуыс кодта, Хуыцау ӕй бал бакӕнӕд. Хъӕуы куывдмӕ зилгӕй цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау ӕмӕ зӕрдиагӕй. Хъӕубӕсты дзыллӕтӕн у ахсджиаг ӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бон. Ацы аз фысымы хал схауд Кодзырты фӕрныг хӕдзарӕн. Ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр цин кӕнынц ацы рӕсугъд бӕрӕгбоныл. Фыдӕлтӕй нын баззади, нӕ фыдӕлтӕ куывтой ацы бӕрӕгбонмӕ. Мах дӕр кувӕм, нӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕй амонӕм, цӕмӕй уыдон дӕр кувой, иуыл архайӕг стӕм абон. Абон куыд цӕуынц кӕстӕртӕ, абон хистӕртӕ разӕй, кӕстӕртӕ аменгӕнӕг, афтӕ мах дӕр цыдыстӕм ӕмӕ Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, дарддӕр. Кӕстӕртӕн дӕр ӕй амонӕм, цӕмӕй рохуаты ма уа, фӕлӕ алы аз дӕр ӕмбырд кӕной хъӕубӕстӕ ӕмӕ сӕхи дзуарыл фӕдзӕхсой. Ацы бӕрӕгбонӕн ис стыр нысаниуӕг, адӕмы кӕны ӕнгомдӕр, иузӕрдиондӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд дӕр разӕнгард кӕны нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ зонынмӕ, кад сын кӕнынмӕ. Ууыл сӕ ахуыр кӕнынц сӕ хистӕртӕ. Дзуары лӕг Дзусаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ирыстон рагӕй дӕр зындгонд у йӕ сыгъдӕг бынӕттӕй ӕмӕ сӕм цӕуын дӕр сыгъдӕг зӕрдӕимӕ хъӕуы, кӕннод куывтытӕ барст нӕ уыдзысты. Азӕй-азмӕ ацы кувӕндон нӕ фыдӕлтӕй баззайгӕ у, ӕмӕ йын абон, ӕвӕццӕгӕн, цард цӕугӕ кӕны, дуг цӕугӕ кӕны. Абон, ӕвӕццӕгӕн, адӕм куыд ивынц, афтӕ махмӕ лӕвӕрд у. Мах ӕгъдаугӕнӕг стӕм. Нӕ уавӕртӕ мӕнӕ ацы уӕззау хабары тыххӕй къуындӕг сты. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, ам тынг бирӕ дзыллӕ вӕййы, тынг бирӕ дзыллӕ бауырнӕд уӕ. Ӕз ам адӕм цӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ ацы уӕззау хабар куы ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл куы айхъуыст, уӕд адӕм тӕрсгӕ дӕр кӕнынц, стӕй уӕнгӕ дӕр нал нал кӕнынц адӕм. Фӕлӕ уӕддӕр абон йӕхицӕн хӕсыл чи банымадта ӕмӕ йӕхи мӕ бинонты бафӕдзӕхсон залзӕгы, уыдон абон ӕм сӕмбӕлдысты. Мӕ сын ӕз мӕнӕ абон мӕхи номӕй, мӕ хъӕубӕстӕй номӕй, Ирыстоны адӕмы номӕй арфӕ кӕнын. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнын райдыдтой суанг 1860 азы. Уыцы заман Зилгӕйы цъайтӕ нӕ уыд. Хъӕуы астӕу та уайы Камбилеевкӕйы цӕугӕдон, ӕмӕ адӕм йӕ былтыл ӕрцардысты. Нуазгӕ дӕр уырдыгӕй кодтой. Уӕд иуахӕмы сӕумӕрайсом, цалынмӕ дон змӕст нӕ уыд, уӕдмӕ зӕронд лӕг рацыд дон ӕрӕмбырд кӕнынмӕ. Йӕ донгӕрзтӕ куы руагъта, дон сисон, зӕгъгӕ, уӕд ыл ӕрцыд диссаджы цау. Дон сисон, зӕгъгӕ. Афтӕ, дам, мӕ сӕрмӕ ныррухси. Цыдӕр зӕд стахт ӕмӕ йӕ сӕрмӕ ныррухсимӕ. Дӕлӕ уым гыццыл дӕлдӕр тигъыл цӕрынц. Мӕ дон сӕрты ӕрбатахти. Ӕмӕ стахт ӕмӕ мын ӕм ӕрбадт. Мӕ мызыхъ хуынди бзартӕй, мӕ фыдӕй хъуыстон. Мӕ базд ӕмӕ йӕ бинойнагӕн афтӕ зӕгъы, Уӕлӕ дам, зӕд мӕ сӕрмӕ стахти. Мӕ дам, мӕнӕ рагуалдзӕджы уыди. Мӕ дам, уӕртӕ цӕхӕрадоны исты гыццыл бӕлас акъахон, зӕгъы, мӕ дам, ӕй хӕссын, мӕ дам, ӕй уым ныссадзон ацы бӕлас. Куы йӕ ныссагъта, уӕд загъта, ай уыдзӕни хъӕуӕн кувӕндон абонӕй фӕстӕмӕ. Зӕдцы ӕрбадти ӕмӕ уыдзӕни кувӕндон. Уӕдӕй абонмӕ дзы адӕм кувынц. Куывдмӕ канд Зилгӕйы цӕрджытӕ не рбацӕуынц, фӕлӕ ма хъӕуӕй рацӕуджытӕ Ирыстоны алы рӕттӕй дӕр. Ӕмӕ иууылдӕр кувынц. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хӕдзары ӕфсин дӕр ӕрбахӕссы уӕлибӕхтӕ, алкӕмӕн дӕр йӕхи рыст, йӕхи фӕндон ис, фӕлӕ ам баиу вӕййынц, курынц, сӕ бинонтӕ дзӕбӕх, ӕнӕниз куыд уой. Ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, суанг горӕтӕй ӕрцӕуынц, хиуӕттӕ се ппӕт дӕр ӕрцӕуынц. Ӕмӕ ам алчидӕр ӕртӕ чъириимӕ ӕрбацӕуы, скувӕм, куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ адӕм дӕр хионӕй ӕндӕрӕй дӕр кӕрӕдзийыл ӕнгом сты. Куывдтӕ кӕнын ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй баззад. Сӕ сӕйраг нысан у адӕмы иудзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Зилгӕйы цӕрджыты дӕнцӕг та фӕзминаг у ӕгас Ирыстонӕн. Ӕмӕ кӕд абон хӕцгӕ низ дунейыл апарахат ӕмӕ иннӕ азтӕй уӕлдай къаддӕр адӕм ӕрбацыд кувӕндонмӕ, уӕддӕр зилгӕйӕгтӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, фӕрнӕйдзаг бонтӕ та ӕнӕмӕнг кӕй ралӕудзысты, уый. Ӕмӕ та адӕм ӕдӕрсгӕйӕ кӕй цӕудзысты кӕрӕдзимӕ. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.